Абон мӕ зӕрды ис махӕн балӕвар кӕнын диссаджы Елихъоты Мураты ӕмдзӕвгӕ «Фыстӕг хӕсты быдырӕй». Абон акъоппы кастӕн дӕ фыстӕг. О мӕ уарзон, мӕ ныййарӕг мад! Эх, куы зонис фырцинӕй куыд тыхстӕн ӕмӕ Иры зӕхх цӕстытыл уад. Фӕлӕ сыстад ӕхсидгӕнгӕ тымыгъ, ногӕй райста йӕ сау кард адзал. Атылд карз тох, уӕззау цалхау хуымыл. Оххай, цал фӕкодта ӕдзард. Сисын фыстӕг, лыстӕг ӕм ӕркӕсын. Уымӕн алкӕм ныфсы рухс мӕ бон. О ныййарӕг мад, де стыр фӕдзӕхст дын ӕз тырысайау дарын бӕрзонд.